Am hom gant gwenin lavardin, deus pelec'h e deut ar soñjze Breizh a live. E gwirionez da genta entan ur galon. Ne meus ket klasket ober ber savel mareon mezio. E gwirionez bet da genta ar c'hoant da strola arzourien var ar memes leuren, a reagane e brezonek, hag esterel ur gemenadenn skler diwar ben a star da brezonek. Izio, a brezonek a zo ar yese a zo komzet gant prestol gant tu diaouan. Anter ar brezonegerien izio a zo dindan pemblo a tregont, hag evidon me e oa poent braz lavarout an raze ar gevredigez. A reiaouan se o deus liant gant ar brezonek a zo yaus kenan. A disañvel kren eo deus un doa rumad a zo et un tamm da get a re a zo bet stronset o psychologiez e kaver ar brezonek a zo bet eguyonez me gwasket hag o istor o deus gant Breizh a zo start evito. Met a rumad jounevez a zo splan, brezoneger, a c'hoant da vont baro. C'hoant just war de vountan dut paret da sevel an emzao, ben a fin de sevel o mouez, pez ne vez gret trawar kin. Non, a led an at. Da la rede ni e tre brezonegerien e ouion mad ar stourmerien guir a zo nebet. Hag ni on ne sezon mar galegerien evit diskouez a Breizh a bez. Da la rede a re a zo brezoneger, me a renin ke brezoneger. An ol a zalc'h d'ar brezonek. An ol dud a zo tom deus ar yese. Zo ken la ne gomzont ket. Setu e poent braz diskouez an dud zo a du. Neuze ae peus kemer ar goz, te hag bern ar zourien ar zourezet al. Poen e oa, n'om ket boaz de glewe hor benef. Ha e oa poen d'ar hui kemer ar plase. Me ya gure, pegur ur bloavezioù tremenet meus gwelet ur bern traoù un tamm eus trist. Bez eus ur yant deus an triant, a zo maro. Jules Servagne deus diskleriet d'an al e oa echu a l'er an evitant. Raze zo start evidon. Zo ken ma alon stivel a zo ataou yaouan flam eval un denugen vloaz. Me tout a rumatse, a zo kemer o leve, o ive, o kemer un tammik bon, situ o c'hober o oant ive, hag ni on ne sezon ive a rumajou yaouank, d'ober al labour, a da veza al ive, gant ar gevredigez zo ton, ar yaouank zo ton, e ma in o vont da gomz brezonek e pepler, diomni a dar galegerien e Breizh, da zevel ur gevredigez, evit ar brezonek.